Eskola Ensinu Báziku Sérgio Vieira de Mello Becora, Dili, halo reabilitasaun ba edifísiu rua atu uza ba salaun aprendizajen. Diretór Eskola Interinu Eskola Ensinu Báziku Sérgio Vieira de Mello, Afonso Soares, durante entrevista iha resintu eskritóriu eskola Sérgio, segunda, loron 17 fulan Janeiru, tinan 2022 hateten, reabilitasaun eskola ne'e ho durasaun fulan 3 to'o 4. Ami agora daudaun iha reabilitasaun ba ami edifísiu eskola. Andár rua ne'e sei hetan reabilitasaun, ne'ebé agora daudaun konstrusaun ne'e la'o hela daudaun. Ami espera katak reabilitasaun ne'e bele hotu iha fulan 2, 3, 4 ne'e nia laran, ami hodi bele komesa fali aula normál. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, haree ba janela odamatan no eskola laran, edifísiu rua ne'e ho kondisaun fízika edifísiu la favoravel. Orsamentu ba reabilitasaun mai husi orsamentu Estadu. Reportajen Venícia Martins, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.